Tingopereka kalipoti kachangu kunena kuti anyamata azikwanja ja ku Lilongwe anapezeka kuti pa khoti apatsidwatu belo kuti atulutsidwe. Komatu zapezeka zonena kuti nthawi imene amatuluka pa geti amangidwanso kachikena. Sanapite m'makwawo kumafunsafunso lonena kuti muti awamanga pa zifukwa zotani. Tifotokoze motere kunena kuti dzulotu anyamatawa analephera kuti apatsidwe belo. Tikamakamba izi ndiye tikukamba za anyamata 11 amene tinabwera pano kuzafotokoza kuti mayina awo ndi ndani ndi ndani. Awa ndi anyamata ochulukirapo amene amachokera chamunchesi. Anyamata amenewa apezeka kuti belo alephera kupatsidwa dzulo. Chigamulo chinakonzedwa kunena kuti chipangidwa leloli ndi pamene anyamatawa anakalowanso mu khoti lero. Kumene kuja kwapezeka zonena kuti jaji amene amaweruza mlandu umenewu Austin Banda apezeka zonena kuti agamula kuti anyamatawa apatsidwe belo ndipo anapatsidwadi belo. Koma akuti azituluka azipita m'makwawo, polisi yawathapanso kachikena. Tikukambatu za anyamata 11 mwayiwene imeneyo, komano namba leja yakweranso onse kuwaphatikiza akukwana ndithu 16. Ndikuti kunali anyamata 6 ena amene akuzengedwa mlandu wosiyana ndi milandu imene amawazengerawa. Tikukamba paja mlandu wake unali uja oyambitsa zipolowe m'boma la Dowa. Anyamata 11 amenewawa. Ndikula anyamata ena okwana 5 amene ndikutino aliso pa mlandu winanso koma okhuzana ndi zikwanje zomwe zosokoneza. Ndetu iwowa anyamata okwana 11 wa amunchesi anapatsidwa belo koma amangidwanso pa mlandu wonena kuti akukhudzidwanso kuteko ndi zipolowe zomwe zinachitika pa Mbowe filling station. Akunena kuti no, zipolowe zija a DPP anaphwanyidwa magalimoto, a DPP anamenyedwa mu chaka cha 2024 chakumayambiriroko. Akuti milandu imeneyo ikuwakhudza ndi awatenga iwowa ndikuwaphatikiza ndi anyamata ena 5 aja anamangidwa kuteko pa mlandu umenewo. Onse kuwaphatikiza ndi kuti akukankhanso mlandu umenewu limodzi ndithu. Ayi mmene motu ndi mmene zikuyendera ku khoti kumakamba zonena kuti muti anyamatawa atuluka kuti anyamata amenewa akwanitsa kunoti alandire mabelo ndipo china chonse chiyende bwinobwino opanda mavuto ena aliwonse mpaka atuluka akafika m'makwawo. Nawerenga komenti na wina akunena kuti akuti imeneyi ndi political arrest. Akuti kuwamanga pa zifukwa za ndale kumeneku ukukusizoti ndi chani kundi kuwamanga pa zifukwa za ndale basi. Ndena amayankha pomwepo kumanena kuti mukamba kuti zifukwa za ndale muja mmene amakakhapa anthu ku area 18 azimayi amakhapidwa muja. Kodi nthawi imene ijayi simmaonapo kuti pakulakwika panopa ndipo kuti anthuwa amangidwe asamangidwe zifukwa izi ndi za ndale. Pamene iwo aja amakapanga political violence akuti kukamenya anthu pa zifukwa za ndale atumidwa ndi andale kuti akamenya inanamiwa. Kodi nthawi imene ija simmaona kuti ndi za ndale. Ndena akunena pa chizungu pakuti inde this is an arrest which is called political arrest but it is done after political violence. Akuti izizi ndizoti akuwamanga pa zifukwa za ndale. Zifukwa zake zonena kuti iwo anakapanga ziwawa zakhuzanaso ndi ndale ndizo kugwirizana pamenepo. Ayi zambirimbiri komano tingakambe zonena kuti no mamulumuzana ochulukirapo kunjako akukondwera kunena kuti anyamatawa sanawasiye sanakwanisenso kupita kwawo. Ena akunena kuti akhala kwasunga kumeneko mpaka na phwanya anyamata amenewa mpaka aululero amene amawatuma kuti mwina make nkhanizi zikakhaliza simple kwambiri pa khotipo ndithudi. Koma kuti awasiye apezeka kuti anyamatawa mwinatu akedeka ndithudi. Menemo ndi mene zayendera chigawo chakumadzulo komwe kuno. Lati thamange tikupatseni imeneyoyo isakuphonyeni yayi. Pachana kuti zibweresa ma-update amene zikumayendera kuti tikhale so much updated tizidziwa zimene zikuchitika mu dziko muno. Kwa amene sitinapange subscribe tipangeni subscribe channel ya Malawi Trends TV kuti nkhani zobweresa pano zikufikani mosavuta. Chofunikira kwambiri so ngati muli m'maganizo mukuona bwanji mukuona kumangidwa kumeneko ndi kwa ndale tikhoza kuwayika mu comment section ndithudi koma molemekeza so maganizo anzathu akuti